Disiturikiti ya Ntungamo n'emwe aha za disiturikiti ezirikumanywa nk'ezatunguukire kare omu Uganda, kwonka waahika omu byaro nka Mpanga, Munyere, Ruzinga hamwe n'ebindi ebirikushangwa omuri Kiziba Ward Nyakyera Town Council, abaayo nibacwisa ebitamiino. Eky'okubanza kya byona egi nibagyeta first district. Hoona first district eshemereire kuba neeshusha nka oku murikugireeba ezi nizo nguuto za first district. Itwe nk'abashuubuzi b'ebitookye noohika aha oine opakire piki yaawe y'ebitookye okihika aha okihika aha nooteekwa kukomoorora oteekaho abarakukomooroze abaraabikirize okukwambutsya abarayambutsya epiki ogaruka kuza kukoma okiza kugaruka kukoma ebitookye ebi waaba wakomire hati oza kushanga oshanga byabaire empogoro waaza kugiiha kugisya nyamuka n'omu katare oshanga byabaire empogoro byona byahindukire oshanga hati oshanga wabikoreramu na loosi ahabw'omuhanda mubi. Aba babaire bagumisiriize n'ekihandagazi kyabo, kwonka enaku n'obusaasi bubarengire bwanyima y'omutungo kutwara orutindo rwabo oru baayetindiire kandi abo obwahati tibaine h'okuraba. Okashanga twabaire twineho amabaare aha hoona ah'okureeba, tukaba twineho fowadi 15 ezi twabaire tutaireho ago agatsigaireho noogareeba, bwanyima yaija yaagaihaho goona gaagyenda. Aba obwahati nibashaba abeebembezi baabo abaabanagiriire okubashara oruguuto n'okubombekyera orutindo ahakuba nirubateganisa omu by'obushuubuzi n'entunguuka. Noohe omukazi naakwatwa enda oshanga yaamara eshaaha nka 12 atakahikire aha irwariro. Mbwenu tukaba nitushaba gavumenti kututeekateekaho. Okushaba kwangye kwa naningira nti wahikira mpa otugambirire maama Janet oti owanyu hahwaho nab'owanyu bahwaho. Obwire obu bwona tubaire tutakuza mu marwariro ku twabaire twahika aha twashanga amaizi goona gahakozire nk'oku orikureeba waruga aha piki toriine gagyenda na piki yonka neeba eremire ahakuba motoka tizikwijayo ningira noohareeba oku hari mbwenu twine obusaasi buhango munonga. Obu itwe tibakutumanya nk'abanyaihanga. Twine sente za emergencies kandi boona eihanga ryona bakaha sente nkye bakatuha biliyoni 25 nka disiturikiti. So tutegyereize Okwikumi na kumwe Rwiriizi ezi Rwiriizi hakaijaho ezindi esente nyingi then tubona kukora aha ngira ki tubona kukora aha nguuto. Abakazi b'enda, abavugi b'ebyiruka n'abatuura tibaine burabo kandi nirwo ruguuto rwonka orikunywanisa Nyakyera hamwe na Bugamba omuri Rwampara. Ahabwa TV West, ndi Aidan Bataringaya.